kan thiat thau angin lai autonomous district council nuaya village council in than pui kan nei chu tungkar ningani khan chuang taka zo fel ania vote thak hi isom ni le pasari ningani ya khan nei in hemini vek a hian vote thak so piang ten vote hian chiar ngal zel pokani VC in than pui bo sa ya hian ballot paper mangin jingdar sari akhan vote thak tan ania sarkar ro man angin tlaidar nga thangin vote thak na hun hi hon ania tlaidar nga a vote thak so man lo na mun then khata chuan vote thak hun hi po si ani bok ani vote thak so fel tu zanlama polling station tina vote ta te hi returning officer te kai foina in polling station mun thwa hian chiangal zel ania chiar zo ani vele aro ten result puangin thantlin te hena thantlin anni na lekha certificate an hlan hala in khan na man ruale lekha pui mo song song sin fel ani nuwa longtai DC office an pan pui ngal zel bok ani LDC wam chunga VC te hi an vai som ko le pakwa ani ya heng jinga mong bu chua VC a chuan in khan chu tura en dikna scrutiny paltang zo anam lo wangin in khan hi bo sai ani ve talowa hun danga bo sai ani don nge kan la helowa chuan VC som ko le pariata in khan na hi nei ni in kalpui ani ya VC som ko le pariata hian adu apiangin an chu thei general seat hi zali som ko pani omin mei chetana haubi reserve seat hi som ko le pariat asawa in seat zanga som ko a oma in khan chu tu candidate zong song hi mi sang khat zanga som pakhat ni in heng singa sang khat zan hi som nga pakwa chu general seat chu tum te an ya reserve seat chu tu te hi zan hi som nga le pani an ni thung ani chuan party tin candidate an nei zat theng hian ya Bharatiya Janata Party BJP hian candidate som ni le pali an neya Indian National Congress INC hian candidate hi zathum chi an nei boka Mizo National Front MNF hian candidate zali somthum pariat nein Zoram People's Movement ZPM hian candidate hi zanga somli pakwa an neya an ni hian an nei tamber ani tin independent VC chu mi zahni anum bok ani sai ko thlir VC a seat panga oma chu tu panga INC pakhat le ZPM pali te anuma pakhat theu an ni awangin thing tudang anom talowa chu wang chuan in than bo sai ngai lovin an contest a thinga puan anita ani tin karlui wan te karlui chu le sabual tlang VC a te chuan reserve seat a chu tu pakhat theu ZPM candidate pahni le MNF candidate pakhat omin thing tu omlo an contest ani awangin thinga puan ani theu bok ani in khan vote thak hi VC som ko le pasari a seat zanga som riat pahni chu ta chuan general seat kha zali som riat pariat ni in reserve seat hi som ko le pali ani ya heng ate hian in khan hi kalpui ani VC som ko le pasari a vote om song song hi vote singa sanga zathum som li le pahni ani ya heng singa hian mi pa sing hi sang sari zan hi som hi le panga ni in mei chia hi sing hi sang riat za som pasari ani ya mi pa ain mei chia vote nei thei hian tam sok ani chuan polling station a vote tla zong song hi singli sang thum zan hi som pakhat ani ya heng singa hian mi pa sing hi sang khat zathum som thum paruk le mei chia sing hi sang khat zare som sari panga vote atla ani chuan postal ballot a vote ta zan hi som riat pariat
nena belkom hian tuntum VC election a hian ava in vote singli sangthum zali samko le pakua ata a chu vote nei zong zonga chutin za zela somsari pariat point paruk bial ani LADC VC in khan pui sang hi som le pali a hian Zoram People's Movement ZPM hian sit zan hi somli le paruk lain VC samthum le pariata nena anchanga ZPM hian sit ala tam pera in VC kin tam na ber an hau pokani ZPM ina sit zan hi somli le paruk an lak a hian general sit hi zan hi le pathum mania tin reserve sit hi somli le pathum ani pokani an mani nai tu MNF Mizo National Front hian sit za som ko le panhi la in VC sam ni le panga a ne na an chang boka heng VC sit an lak za le som ko le panhi atang hian general sit hi za som ruk panhi ni in reserve sit hi somthum an la a tun LADC noya VC in khana hian sit la tam ber dot tu ani tuchuan Indian National Congress INC hian sit za le panhi la in VC som panhia ne na an chang boka Congress ina VC sit an lak za le panhi a hian general sit somriat pakwale reserve sit som le pathum ania tuchuan BJP hian sit sari an la a hei general sit vek ani amai ro chu BJP te hian van doi thak takin VC siam na khua an nei lo thung ani tichuan party be chan omlowa independent candidate VC chu te atamin sit somli le pathum a independent thing anoma hemi somli le pathum a hian general seat hi somthum le pakhat nin reserve seat hi som le pahni ania tichuan VC pakhata seat zat ve ai tam lak na VC pakhat independent te hian an nei thung ani tun tum in thana khan party mala VC din thei omlo na hi VC samni le pahni an ani heng party mala VC din thei lo na hian in khan polin VC te alo piang chuak ve thung buk ani ole kha tun tum LADC noya VC election karon clear let na ni sela kan din hun kang pui karon da tu chuan thuang takin in khan hi nei ania tun tuma hian thil dang lam em kheng om thran lova hati lai hian lung tlai chan mari venga ero chuan MDC by election nei ani boka wangin hei hian a chan mari venga chuan boruak asiam deuh hleka kan kalkual thuak point chan mari lam hi VC election a polling booth a hian an tam khop maya an bor lui maya tichuan VC a vote thak zo emo vote thak ma emo a MDC sang tur an kal le anga ya chuan an ni chuan van neya an kut te po le ka tui mun hiya an thai rang bi kani chuan ko phang sanga ko som ko le pariata VC kanin khang ania vote chiar hal ani wang hian hemi san hian VC nei tam veng tu chu an mang rei khop me zandar ni thlenga vote chiar te po khan la ania chu tiang chuan tuna hian VC veng then khata chuan ading fel to a tun kar ai chuan ading fel vek abi sei omani tlong taka in khan na kan nei theina tura sarkar lammi te le NGO te khatiang anga in khan kai hnoina ati boi song te an fakom tak seta
arsat na dang thlang hau lovin VC kanin khang so thei kha lai autonomous district council noya thil thlanga chin sia reng to tur ani te po arin omani ole khati chin kha kumin sang hi som hele palia LD sin noya VC election an han ti lan thei tani sela chin thipui channel la subscribe lo ta khan ko itakin min lo subscribe saksel don ya like le comment te le in omna social media mun danga the dar te kha a in tharun na chi mi alo ani in tharung lo min lo ti saksel te o kalom ngotang ka bia la vote ka thak ke